سلام دوستان، به درس سوم از مجموعه 4000 واژه ضروری ادیشن دوم خیلی خوش اومدید. قبل از هر چیز ممنون میشم که این کانال رو سابسکرایب بکنید، لایک و کامنت هم فراموش نکنید برای حمایت بیشتر از من. و اما همطور که قبلا هم بهتون گفتم بچه‌ها، مجموعه 4000 واژه ضروری بیش از 80% لغت‌ها در مجلات و روزنامه‌ها، بیش از 90% لغت‌ها در رمان‌ها و داستان‌ها و بیش از 90% لغت‌ها در مکالمات روزمره رو شامل میشه. بنابراین من تصمیم گرفتم به لحاظ اهمیتی که این مجموعه داره هر درس رو در 2 ویدیوی مجزا بهتون آموزش بدم تا خوب براتون جا بیفته. ویدیوی اول اما من لغت‌ها رو بهتون آموزش میدم که همراه با کلی نکته و ترفند به همراه کلیپ‌های زبان اصلی که لیسنینگ کامپریهنشن شما تقویت بشه. و اما در ویدیوی دوم با استفاده از متد TPRS برای اولین بار در ایران داستان‌های این مجموعه رو بهتون آموزش میدم تا سپیکینگ و فلوئنسی شما تقویت بشه. میریم و پارت اول این مجموعه رو که بخش لغات هست با هم کار میکنیم. Unit 3. Alien. An alien is a creature from a different world. آدم فضایی یا بیگانه. The alien came in peace. اون موجود فضایی با نیت خیر وارد شد. You're an alien. You're an alien. But you are an enemy alien. But you are an enemy alien. Among. If you are among certain things, they are all around you. بین. There was a red apple among the green ones. بین سیب‌های سبز یک سیب قرمز وجود داشت. نکته اول کاربرد among و between هست. واسه اشاره به بیش از 2 نفر یا 2 چیز از among استفاده میکنیم. اما وقتی اشاره ما به 2 نفر یا 2 چیزه از between استفاده میکنیم. I put my bag down between my feet. کیفم رو بین پاهام گذاشتم. بعد از کلماتی مثل relationship یا difference از between استفاده میکنیم. مثلا The relationship between the 3 friends. رابطه بین 3 دوست. پس بنابراین هیچ وقت نمیگیم The relationship among the 3 friends. و نکته دوم این که برای صحبت در مورد یک شخص یا یک چیز که متعلق به یک گروه بزرگتره از among استفاده میشه. مثلا She was the eldest among them. اون خانم در بین اونها بزرگترین بود. و نکته سوم این که اگه چیزی بین افراد یک گروه تقسیم بشه از among استفاده میشه. مثلا A father's property was divided among his heirs. اموال پدر بین وراسش تقسیم شد. Witches live among us. Witches live among us. And believe this, there are traitors among us. And believe this, there are traitors among us. Chart. A chart is a list of information. نمودار. We used a chart to see how we had improved. برای اینکه ببینیم چقدر پیشرفت کردیم از یک نمودار استفاده کردیم. Where's the chart? Where's the chart? I want to see his chart. Excuse me. Sir. I want to see his chart. Excuse me. Sir. Cloud. A cloud is a group of water drops in the sky. ابر. The sky was filled with white clouds. آسمان پر از ابرهای سفید بود. نکته اول این که اصطلاح be on cloud 9 یعنی از خوشحالی در پوست خود نگنجیدن. مثلا Adam was on cloud 9 after the birth of his son. آدم بعد از تولد پسرش از خوشحالی در پوست خودش نمی گنجید. و نکته دوم این که بچه‌ها عبارت cloud on the horizon یعنی مشکل و دغدغه. The only cloud on the horizon was her mother's illness. تنها نگرانیش بیماری مادرش بود. و نکته سوم عبارت under a cloud of suspicion یعنی مورد سوء ظن یا مورد اتهام. He left the company under a cloud of suspicion. اون در حالی که مورد سوء ظن قرار گرفته بود شرکت رو ترک کرد. It's a giant cloud of pollution. It's a giant cloud of pollution. Of course we can't. It's a cloud.
Of course we can't. It's a cloud. Describe. To describe is to say or write what someone or something is like. توصیف کردن. They described their tree as colorful with gold ribbon and a star. اونها درختشون رو این گونه توصیف کردن. درختی رنگی همراه با یک روبان طلایی و یک ستاره. Can you describe her to me? Can you describe her to me? Can you describe it? Can you describe it? Ever. Ever means at any time. تا به حال. Going skiing last winter was the most fun I've ever had. رفتن به اسکی در زمستون پارسال بهترین تفریحی بود که تا به حال داشتم. نکته اول، عبارت hardly ever means not very often به معنی به ندرت. We hardly ever go out. ما به ندرت بیرون میریم. و نکته دوم، عبارت never ever means never یعنی هرگز که در فرم محاوره استفاده میشه. You never ever offer to help. تو هیچ وقت پیشنهاد کمک نمیدی. و نکته سوم، کلمه forever means for all time یعنی برای همیشه یا تا ابد. Nothing lasts forever. هیچ چیز ابدی نیست. و نکته چهارم، عبارت as ever یعنی مثل همیشه طبق معمول. As ever, Joe was late. جو مثل همیشه دیر کرد. This is the stupidest thing I've ever heard. This is the stupidest thing I've ever heard. Have you ever seen this? Have you ever seen this? Have you ever heard of it? Oh, have you? Have you ever heard of it? Oh, have you? Fail. To fail means you do not succeed in what you try to do. شکست خوردن. Since he failed to get the job, he was sad. چون در گرفتن اون کار موفق نشد، ناراحت بود. نکته اول این که بچه‌ها در محاورات رسمی از fail to do استفاده میشه، اما در انگلیسی محاوره‌ای میگن do not do. The letter failed to arrive. اون نامه نرسید که این فرم رسمی. حالا فرم غیر رسمیش. The letter didn't arrive. اون نامه نرسید. و نکته دوم، عبارت never fail to do something یعنی کاری رو مدام انجام دادن و در انجام یک کار هیچ وقت قصور نکردن. My grandson never fails to phone me on my birthday. نوه پسری من همیشه خدا تولدم به هم زنگ میزنه. و نکته سوم، عبارت fail somebody means let somebody down یعنی کسی رو ناامید کردن. I feel I failed my children by not spending more time with them. حس میکنم بچه هام رو به خاطر اینکه باهاشون وقت بیشتری نگذروندم ناامید کردم. What happens if I fail? What happens if I fail? So here's the test that I failed. So here's the test that I failed. Grade. A grade is a score or mark given to someone's work. نمره. I managed to get good grades on my report card. تونستم در کارنامه‌ام نمره خوبی بگیرم. نکته اول این که عبارت get a grade یعنی نمره گرفتن. He had always gotten good grades. اون همیشه نمرات خوبی گرفته بود. و نکته دوم، در انگلیسی بریتیش به جای get a grade میگن achieve a grade. Rick had achieved good exam grades. ریک در امتحانات نمرات خوبی گرفته بود. I don't understand. I get good grades. Isn't that enough? I don't understand. I get good grades. Isn't that enough? It's junior year. I have to get good grades. It's junior year. I have to get good grades. Instead. Instead means in place of. در عوض، به جای. He ate the carrot instead of the ice cream. اون به جای بستنی هویج رو خورد. نکته اول، مترادف instead میشه rather than. It might be better if you asked him rather than me. شاید بهتر بود به جای من از اون سوال میکردی. و نکته دوم، on behalf of somebody or on somebody's behalf یعنی از طرف کسی یا به نمایندگی از کسی. She asked the doctor to speak to her parents on her behalf. اون از دکتر خواست تا از طرف اون با پدر و مادرش صحبت کنه. But instead, you went back in there. But instead, you went back in there. Instead, I'm going to go in there tomorrow morning
Instead, I'm gonna go in there tomorrow morning. Library. A library is a place where you go to read books. کتابخونه. The library at school is full of books. کتابخونه مدرسه پر از کتابه. نکته اول. Return something to the library یا take something back to the library یعنی چیزی رو به کتابخونه پس دادن. Have you taken those books back to the library؟ آیا اون کتاب‌ها رو به کتابخونه برگردوندی یعنی پس دادی؟ و نکته دوم در انگلیسی امریکن عبارت check something out of the library یعنی قرض گرفتن چیزی از کتابخونه. You can check out up to 10 books from the library. شما میتونید تا سقف 10 کتاب از کتابخونه قرض بگیرید. I left your father working in the library. I left your father working in the library. The library is closed. The library is closed. Photograph. عکس. I like taking photographs. عکس گرفتن رو دوست دارم. I took this photograph with my cell phone. اون عکس رو با موبایلم گرفتم. I see a photograph. I see a photograph. I'm taking photographs in the mountains. I'm taking photographs in the mountains. This man is in every photograph. This man is in every photograph. Planet. A planet is a large round thing in space. سیاره. Saturn is the planet with the ring around it. زحل سیاره‌ایه که پیرامون اون یک حلقه است. نکته اول این که هیچ وقت با کلمه planet از حرف اضافه این استفاده نکنید. پس in a planet غلطه. به جاش باید بگیم on a planet. و نکته دوم کلمه planetary یک صفت به معنای نجومی. مثلا the planetary system سیستم نجومی. Planet Earth works the same way. Planet Earth works the same way. And Julian is the biggest phony on the planet. Report. A report is something someone writes for school or work. گزارش. Karen had trouble writing her report. کارن برای نوشتن گزارش خودش مشکل داشت. نکته اول عبارت it is reported that در انگلیسی رسمی به کار میره و به معنای اینه که گزارش شده که it is reported that there has been an explosion. گزارش شده که یک انفجار رخ داده. و نکته دوم عبارت report of یعنی گزارشی مبنی بر. Police received reports of a bomb threat at the airport at 11:28 p.m. پلیس در ساعت 11:28 بعد از ظهر گزارشاتی مبنی بر تهدید به بمبگذاری در فرودگاه دریافت کرد. و نکته سوم در انگلیسی امریکن کارنامه میشه report card و در انگلیسی بریتیش میشه report. I got a ballistics report here on my desk. Who filed that report? Who filed that report? Several. Several is more than two, but not many. چندین. He had to read several books for class. اون ناچار بود برای کلاس چندین کتاب بخونه. نکته اول عبارت several of یعنی چندین نفر از. Several of her colleagues agreed with her decision. چندین نفر از همکارانش با تصمیمش موافقت کردند. و نکته دوم این که عبارت a number of یعنی چندین و مترادف several هست و رسمی تره. We have received a number of complaints about the last night's program. ما چندین شکایت در مورد برنامه دیشب دریافت کردیم. و نکته سوم این که عبارت quite a few یعنی مقدار یا تعداد زیاد که مترادف several هست و بیشتر در انگلیسی محاوره‌ای استفاده میشه. It took him quite a few days to make up his mind. چندین روز طول کشید تا اون تصمیمش رو بگیره. You've been divorced several times. You've been divorced several times. Shape. An object's shape is the arrangement of its sides and surfaces. شکل. Even with your eyes closed, you can feel the shape of it. حتی با چشم‌های بسته میتونی شکلش رو حس کنی. نکته اول این که عبارت in shape یعنی سرحال و ورزیده و out of shape یعنی بدریخت و بدهیکل. I was feeling totally out of shape. حس می‌کردم کلاً بیریختم.
I've got to get into shape before summer. باید قبل از تابستون بدنم رو روی فرم بیارم. و نکته دوم اصطلاح not in any way, shape or form یعنی به هیچ وجه من الوجود. We will not tolerate racism in any shape or form. ما به هیچ عنوان نژاد پرستی رو بر نمیتابیم. Are we in good shape? Are we in good shape? These rooms are in good shape. These rooms are in good shape. You are in great shape. You are in great shape. Solve. To solve something is to find an answer to it. حل کردن. All the students could easily solve the math problem. همه دانش آموزان تونستن به راحتی اون مسئله ریاضی رو حل کنن. How did you solve the case? How did you solve the case? Negative thinking doesn't solve problems. Negative thinking doesn't solve problems. Suddenly. If something happens suddenly, it happens quickly and unexpectedly. ناگهان. I was surprised when my friend suddenly shouted happy birthday. وقتی دوستام ناگهان فریاد زدن تولدت مبارک، غافلگیر شدم. نکته اول عبارت all of a sudden یعنی ناگهان. He just all of a sudden decided to leave. اون یهو تصمیم گرفت که بره. و نکته دوم عبارت out of the blue یعنی ناگهان، یهویی. The offer had come completely out of the blue. اون پیشنهاد کاملا غیر منتظره و ناگهانی داده شد. And suddenly I realized there's someone there. And suddenly I realized there's someone there. And suddenly there I was standing there, staring at him. And suddenly there I was standing there, staring at him. Suppose. To suppose is to guess. فرض کردن، گمان کردن. I suppose I should go home now. گمونم الان باید برم خونه. نکته اول بچه‌ها it is supposed that یعنی به نظر میرسه که بیشتر در انگلیسی رسمی. It is usually supposed that girls are less aggressive than boys. معمولا به نظر میرسه که دخترها نسبت به پسرها آرومتر هستند. نکته دوم be supposed to do or be supposed to be something یعنی باید یا ملزم بودن، قرار بودن. What time are you supposed to be there? چه ساعتی باید اونجا باشی؟ No one was supposed to know about it. قرار نبود هیچ کس در مورد اون اطلاعی داشته باشه. The meeting was supposed to take place on Tuesday, but we've had to postpone it. قرار بود این جلسه روز سه‌شنبه برگزار بشه، اما ناچار شدیم اون رو به تعویق بندازیم. و نکته سوم عبارت I don't suppose that یعنی گمون نمی کنم که. I don't suppose you have any idea where my address book is. Do you? گمون نکنم بدونی دفترچه آدرسم کجاست. میدونی؟ و نکته چهارم عبارت What's that supposed to mean یعنی منظورت از این حرف چیه؟ واسه موقع دلخور شدن از حرف کسی. I just assumed you wouldn't know. گمون میکردم نمیدونی. Well, what's that supposed to mean? خب منظورت از این حرف چیه؟ Yes, I suppose that is possible. Yes, I suppose that is possible. I suppose that's true. I suppose that's true. I suppose that's acceptable. I suppose that's acceptable. Understand. To understand something, you need to know what it means. فهمیدن. Henry could not understand the message. هنری نتونست پیام رو بفهمه. نکته اول عبارت it is understood that یعنی همه میدونن که. It is understood that an agreement will be signed today. همه میدونن که امروز یه توافقنامه امضا خواهد شد. و نکته دوم این که هیچ وقت فعل understand به شکل استمراری به کار نمیره. I understand what you're saying. میفهمم داری چی میگی. پس هیچ وقت نمیگیم I'm understanding what you're saying. و نکته سوم کلمه see در بعضی جاها به معنای understand یعنی فهمیدن. Do you see what I mean? متوجه منظورم هستی؟ و در یک جا کلمه get به معنای understand. Do you get me? میفهمی چی میگم؟
I understand why you did it. I understand why you did it. Do you understand me? Do you understand me? Can you understand how that feels? Can you understand how that feels? View. To view is to look at something. نگاه کردن به چیزی. Michael likes to view himself in the mirror. مایکل دوست داره خودش رو در آینه نگاه کنه. اما نکته اول، در انگلیسی محاوره‌ای به جای in my view میگیم I think، یعنی به نظرم یا فکر میکنم، و به جای what is your view میگیم what do you think، یعنی نظرت چیه. What do you think about her new boyfriend؟ نظرت در مورد دوست پسر جدیدش چیه؟ و نکته دوم in my view یعنی به نظر من. In my view, the country needs a change of government. به nظر من این کشور نیاز به تغییر دولت داره. Point of view یعنی دیدگاه یا نظر شخصی. I respect your point of view, but I'm not sure I agree with you. من به نظر تو احترام میگذارم اما فکر نمی کنم باهات موافق باشم. دقت کنید نگفتم I am agree، گفتم I agree. و عبارت from somebody's point of view یعنی از نظر کسی. From my point of view, there is no way they can win. از نظر من امکان نداره که اونها برنده بشن. پس هیچ وقت نگید in my point of view. خب دوستان، ممنون که این ویدیو رو تا آخر نگاه کردید. لطفاً اگر هنوز سابسکرایب نکردید کانال من رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش هم بزنید و حتما لایک و کامنت هم فراموش نشه. و اما به عنوان ویدیو بعدی میتونید این ویدیو رو هم نگاه کنید.